Иури Николаи-иԥа Воронов еицырдыруа археологуп, ҵарауаҩуп, кавказҭҵааҩуп. Иусумҭақәа реиҳарак зызкыз уи Аԥсны ажәытәтәи аҭоурых аҭҵаара акәын. Иҟамзар ҟалап ҭыԥк Воронов аԥшаарақәа ахьымҩаԥимгацыз, иара уи аус акыр ҭакԥхықәрала дазнеиуан, хықәкы хадас имаз аиаша мҵәахыкәа ацәыргара, амца ахамырхәара акәын. Аиҳараӡак аҵарауаҩ иусумҭақәеи иҭҵаарақәеи ирныԥшуа аԥсуаа ижәытәӡатәиу милаҭк аҳасабала ишыҟоу, Аԥсны ахи аҵыхәеи ишуԥыло азқьышықәсақәа ирықәло аҭоурыхтә ҭыԥқәа. Иури Николаи-иԥа Воронов еснагь аҵарауаа қәыԥшцәа дрыдгылон, дрыцхраауан, имҩақәиҵон. Аҵарауаҩ диижьҭеи 80 шықәса аҵра иазку аконференциаҿы ажәахәқәа рыла иқәгылеит 13-ҩык аҵарауаа аҿарацәа: Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥсуаҭҵааратә институт аҭоурых аҟәша анаукатә усзуҩ Фарид Кобахьиа дазааҭгылеит аԥсуааи адыгааи хеттааи ркосмологиа зеиԥшроу. Иажәахә аҟны иаарԥшуп шьала-дала еизааигәоу ажәларқәа рдунеихәаԥшышьаҿы ашәарахи ашәаԥыџьаԥи иааныркылоз аҭыԥ. Уа ҭыԥ ҷыда ааныркылон, иаҳҳәап, рыӡбахә ҳҳәозар, аҵлақәа, аџь аӡбахә ҳҳәозар, ахьаца аӡбахә ҳҳәозар, иара егьысгьы аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи рыӡбахә ҳҳәозар, иаҳҳәап, ацә иааннакылоз аҭыԥ, ижәдыруеит, ацә акульт ӷәӷәаны ишьақәгылахьеит аԥсуа мифологиаҿ. Уимоу, аџьма культ ҳҳәозар, аџьма культгьы ибзиаӡаны ишьақәыргылоуп, уи аҵарауаа азааҭгылахьеит. Убарҭ зыӡбахә сҳәаз зегьы ааидкыланы, абри аԥсуаа ркосмогониа иалагылан. Убри ҳара ҳажәларқәа, аԥсуаа адыгаа еишьара жәларқәа, нас аамҭала ҳара иаҳзааигәаз Азиа маҷ инхоз ахет цивилизациа ҳәа ҳзышьҭоу, ауасхыра зышьҭазҵаз, урҭ ахетцәа аиаанӡа уаҟа иқәынхоз ахатәқәа ркультураҟны ибзианы абри зыӡбахә сҳәаз елементқәа уаҟа иалагылоуп. Убарҭ схы иархәаны еиҿсырԥшит, еиҿсырбааит. Уи иаҳәо уи ауп, аԥсуааи адыгааи шьала-дала Азиа маҷ иқәынхоз ажәларқәа ахатәқәа ахетқәа ишырзааигәаз ауп, генетикала ишырзааигәаз ауп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет Аԥсны аҭоурыхи археологиеи аетнологиеи ркафедра арҵаҩы еиҳабы Џьамбул Инџьгьа иажәахә аҟны «Абхаз переселенстрой: ахықәкы адҵақәеи» дырзааҭгылеит. Ари атема адиссертациатә усумҭа азҵаарақәа ируакуп. 20-тәи ашәышықәсазы 30-тәи, 50-тәи ашықәсқәа раан аԥсуа жәлар ирхыргаз рацәоуп. Убри аҟнытә аҵарауаҩ игәаанагарала, иахьатәи аамҭазы ҳбызшәа, ҳҵас, ҳхыԥхьаӡара уҳәа ирызку азҵаарақәа ҳанырзааҭгыло ҭоурыхла иҭҵаатәуп. 1937 шықәса анҵәамҭазы еиҿкаан Абхаз переселенстрой ҳәа изышьҭаз. Уи хықәкыс иаман Мраҭашәаратәи иахьатәи Қырҭтәыла ахәҭаҟынтәи агырцәеи ақырҭцәеи Аԥсны иааганы рнырхара. Уи ԥхьаҟа ицоз ахықәкы аман, хыԥхьаӡарала Аԥсны аԥсуаа реиҵатәра анаҩс, уаанӡа 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭазы ишьақәгылахьаз атеориа аԥсуа жәлар ари адгьыл аҿы иқәнагалаз роуп, Кавказ ашьхақәа ирхыҵны 17-тәи ашәышықәсазы иааны Аԥсны аанызкылаз роуп, убри арҵабыргра акәын хықәкыс иамаз. Уи инаҷыданы хазы аус ауан ақырҭ наука. Уи ааԥшуеит еиҳараӡакгьы 1940-тәи ашықәсқәа ранҵәамҭазы Лавренти Бериа дызхагылаз аиҿкаара хықәкыс ишьҭыхны ирыман абри Аԥсны аԥсуаа ишыртәым аҭҵаарадырратә ҵаҵӷәы шьаҭас аҟаҵара. Анаҩс аԥсуаа рахыгара мариахон. Аԥсны аҵарауаа аҿарацәа рконференциа алахәцәа идырбан 30 инарзынаԥшуа фотоҭыхымҭақәа. Урҭ рҿы иаарԥшын Иури Воронови Ҵабали Ҵабалтәи аҭоурыхтә баҟақәеи. Иури Воронов ихьӡ иузаҟәымҭхо Аԥсны археологиатә ҭҵаарадырра иадҳәалоуп. Уи иҟамзаара цәыӡ дууп аҭҵаарадырразы. Аҵарауаа излазгәарҭо ала, ас еиԥш иҟоу аконференциақәа рымҩаԥгара аҿар аҭҵаарадырра иазхьанаԥшуеит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.